Сыктывкарыс заводитісны чукӧртчыны Коми войтырлӧн делегатъяс. Сёрнитӧны ас костаныс миян олӧмын сьӧкыдлунъяс йылысь, вӧзйӧны петан туйяс. Могъяс йылысь позяс кывлыны съездлӧн вит секцияын. Тайӧ культура, тӧдӧмлун сетӧн, экология, социальнӧй да экономика юкӧнъяс. Ӧткымын делегат волісны нин Юрганӧ, сёрнитісны «Ми тані олам» уджтасын. Коми войтырисполком, вот, инициируйтіс нуӧдны конференция «Чистӧй да сӧстӧм Республика Коми». Ёна готовитчылім, но кык во сайын, но мыйлакӧ эз артмы, та проблема зэв ыджыд, и ме думайта, мый та съезд вылас лоӧ тоже босьтӧма, но кутшӧм, медым отдельнӧ тайӧ юалӧмъяссӧ лыбӧдны. Тайӧ мыйкӧ юалӧмъяс быд, действительно, быд карын, быд посёлокын. Зэв дойдана. Ӧнӧдз на ни Сыктывкарын, ни Ухтаын абу бӧрйӧма местасӧ, кытӧн лоӧны полигоныс, мусоросортировочнӧй комплексъясыс. А Ухтаӧ вайӧны сизим районысь лӧпсӧ. Сійӧ жӧ миян Эжваын сы ыжда кар, сы ыжда район. И ӧти абу места, кытчӧ ми вермим бы быд хозяйство вайны ассьыным сійӧ жӧ пластиксӧ, сійӧ жӧ мусорсӧ. Ме вот примерӧн верма петкӧдлыны, это экоцентр на Чкалова. Сэтчӧ ме ачым, менам семья уже нин куим или нёль во топыда отдельнӧ собирайтам фракцияясӧ, кодӧс позьӧ сдайтны и мӧдысь используйтны. Миянлы сійӧ колӧ Эжва районын сэтшӧм жӧ пункт, экопункт. Кӧрткерӧсын вӧчӧны, Троицко-Печорскын вӧчӧны. Микунькарын тоже миян лои бурд спортивнӧй комплекс. А Айкино райцентрын, кӧні 4 сюрс морт олӧ, спортзалыс абу. Школа верстьӧ йӧз сӧмын вежавунас ӧтикысь вермӧны волыны рытнас. Всё. Сійӧ жӧ вот, кстати, спортивнӧй мероприятиеяссӧ колӧ нуӧдны коми кыв вылын. Миян вӧлі сэтшӧм мог Эжваса коми культура шӧринын, медым организуйтны спортивнӧй мероприятиеяс, но нуӧдны кутшӧмкӧ коми соревнованиеяс. Вот. Сійӧ жӧ быдлаӧ, сійӧ жӧ, кор ми чайтам, да, сьылӧнысь, коми сьыланкывъяс мед вӧлі унджыкӧн сьылӧны. То есть мед коми кывсӧ развивайтны не только дошкольнӧй и школа образованиеын, да, быд сфераын мед вӧлі сійӧ пырӧ.